Pwy, qui, Q-U-I. Ble, où, O-U, accent grave. Sit, comment, C-O-M-M-E-N-T. Pam, pourquoi, P-O-U-R-Q-U-O-I. Beth, que, Q-U-E. Vaint, combien, C-O-M-B-I-E-N. Kin, avant, A-V-A-N-T. Ar ôl, après, A-P-R-E, accent grave, S. Prydain Fawr, la Grande-Bretagne. G-R-A-N-D-E, trait d'union, B-R-E-T-A-G-N-E. Cymru, le Pays de Galles, P-A-Y-S, blond, D-E, blond, G-A-L-L-E-S. Lloegr, l'Angleterre, A-N-G-L-E-T-E-R-R-E. Alban, l'Écosse, E, accent aigu, C-O-S-S-E. Gogledd Iwerddon, l'Irlande du Nord, I-R-L-A-N-D-E, blond, D-U, blond, N-O-R-D. Gwlad, un P, P-A-Y-S. Ffrangeg, le français, F-R-A-N-C-C-D-A-I-S. Cymraeg, le gallois, G-A-L-L-O-I-S. Saesneg, l'anglais, A-N-G-L-A-I-S. Siaradwr Ffrangeg, francophone, F-R-A-N-C-O-P-H-O-N-E. Mawr, grand, G-R-A-N-D. Bach, petit, P-E-T-I-T.